Ամառնային այս գեղեցիկ օրերուն 29 տարիներէ ի վեր սովորութիւն դարձած է, որ մեր համայնքը համախմբուի նշելու հայկական մթնոլորտը, մշակոյթը եւ միասնութիւնը։ Մեծ ուրախութեամբ Թորոնթոյէն եւ շրջակայ նահանգներէն, ինչպէս նաեւ Միացեալ Նահանգներէն հազարաւոր հայորդիներ կը համախմբուին հաճելի ժամանակ անցընելու ընկերային եւ ընտանեկան ջերմ մթնոլորտի մէջ։ Թորոնթոյի Հայ Կեդրոնի ամառնային փառատօնը տեղի ունեցաւ Յուլիս 10, 11, 12 շաբաթավերջին Հայ Երիտասարդական Կեդրոնի շրջափակին մէջ։ Ուրբաթ օր երեկոն խանդավառեցին Աբօ Սահակեան, Սուրօ եւ Քէյ Վիժըն, իսկ շաբաթ օր երեկոն խանդավառեցին Յարութ Պալեան եւ Սեւակ Քաթքլեան։ Ձեզի կը ներկայացնենք մասեր այս երկու օրերէն։ Աննման աղջիկ ես, նորից տեսա քեզ, ախ, սիրտս այրեցիր, երգում եմ յար ես։ Աննման աղջիկ ես, նորից տեսա քեզ, ախ, սիրտս այրեցիր, երգում եմ յար ես։ Սիրո հուրը երբեք չի մարի, կանչում եմ յար ջան, արի, արի։ Սիրո հուրը երբեք չի մարի, կանչում եմ յար ջան, շատ շուտ արի։ Շող շողում գոհար ես, գոհար ես իմ յարն ես։ Շող շողում գոհար ես, գոհար ես իմ յարն ես, իմ յարն ես, շող շողում գոհար ես, գոհար ես իմ յարն ես։ Շնորհակալութիւն կը յայտնենք փառատօնի յանձնախումբին եւ կամաւորներուն, որոնք ամիսներ անընդհատ ծրագրեցին եւ մշակեցին այս փառատօնը, եւ որոնց անզուգական աշխատանքի արդիւնքներով յաջողութեամբ պիտի պսակուի մեր փառատօնը։ Շնորհակալութիւն նաեւ փառատօնի ծանուցող անհատներուն եւ հաստատութիւններուն։ Այս տարուայ Platinum կարգի երաշխաւորներն են Laurel Jewelry, որոնք նաեւ հայթայթած են փառատօնին վիճականութեան նուէրները, KRG Insure եւ Treadmill Factory and Fitness Factory։ Նաեւ շնորհակալութիւն կը յայտնենք մեր Gold ոսկի կարգի երաշխաւորներուն TOK Coach Lines եւ Hotspot Auto Parts, մեր Silver արծաթ կարգի երաշխաւորին IDA Cassandra Pharmacy, ինչպէս նաեւ Bronze պղինձ կարգի երաշխաւորներուն Paylight, Fresh Burger, Avanesi Giordano LLP, Gem Lab, LVM Tech, ONQ Live Entertainment, The Medicine Shop Pharmacy, Sabunj LLP, Westminster Auto եւ Elite Royal College։ Many members of the community, and you all know this well, came to our great country with nothing. And through sheer grit and hard work, helped build a better lives for yourself, your children, and for future generations many of you will never meet. And our country is better for it. So on behalf of a grateful nation, I want to thank the Armenian Canadian community for all your hard work. God bless you. I love you all. Thank you so much. It is my first time, but it will not be my last. And I really want to thank the committee for inviting me tonight. I also want to bring greetings from my dear friend and colleague, MPP Tom Rakocevic from Humber River Black Creek, who has been a very significant friend, really loves the Armenian community. And I want to say on his behalf that I know he wishes he could be here as well, but he was very proud to bring forward the legislation to recognize Orthodox Christian Heritage Week. Yes, and we know how important that's been for this community. I love how this community seems to, whenever you come together to do an event, it's not about will somebody take part and get involved, it's has everyone come together and gotten involved, including the youth who take a leadership role. This is one of the reasons I love this community, because you come together, you support each other, and whenever I come to visit you, you immediately make me feel like I'm part of the community, part of the family, and I just wanted to come and say simply, I love you. Have a fun Summerfest. Thank you. In the city of Markham, we stand strong with the Armenian community because You guys are strong, you guys are united, and you guys are amazing people. So that is exactly why Councillor Lau and also myself are here this evening delivering greetings to all of you. And not to mention about that, in City of Markham is also a home to many, many Armenian as well. I really wish you all the best with this wonderful summer festival. It's time to celebrate. Thank you very much. Լաւ, Թորոնթօ, մի շարունակենք մեր քեֆը։ Այո։ Էլի, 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 կապէ ինձ քո թելին, էլի տար, ուր գնաս, ինձ էլ հետդ տար։ Դէպի, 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 էս աշխարհի եզրին, թէ մնաս, թէ գնաս, հետդ եմ, հայդէ։ Էй սիրուն աղջիկ, դու տար մի անի, չափի կարօտ եմ, արի շուտ արի։ Էй սիրուն աղջիկ, դու տար մի անի, չափի կարօտ եմ, արի շուտ արի։ Լաւ, պատրաստ ե՞ք շարունակելու։ Լաւ, կիթառը թույլ չտար։ Անձրեւ կու գայ լեռները, էլենք դառնանք մեր տերը։ Անձրեւ կու գայ լեռները, էլենք դառնանք, հայդէ։ Էդ մորիդը էջը պին կորնայ, ինձ խանես լեռները։ Էդ մորիդը էջը պին կորնայ, ինձ խանես, հայդէ, կորնայ։ Հայդէ, հայեր, ո՞ւր էք, ո՞ւր էք։ Ծափը Սեւակին։ Բարեւ ձեզ, սիրելիներ, այսօր կը գտնուինք ACC Summerfest ամառնային փառատօնէն ներս։ Այսօր պիտի զրուցենք Աբօ Սահակեանին հետ, շատ յայտնի երգիչին հետ։ Շատ շնորհակալ եմ, պարոն Սահակեան, որ մեզի հետ էք այսօր։ Ես եմ շնորհակալը։ Ուրեմն, բարի գալուստ Թորոնթօ, ի՞նչ կը նշանակէ ձեզի համար այսօր ելոյթ ունենալ ACC Summerfest-ի բեմին վրայ Թորոնթոյի հայ համայնքին առջեւ։ Շատ բան ինձ համար կը նշանակէ, իմաստալի է, որովհետեւ երբեք չեմ նուագած Թորոնթոյի մէջ, եւ իմ թորոնթոհայ ընկերներս, որ կ'ապրին Երեւան, ըսին, որ այս ֆեստիվալն է, որ անանկ մեծ քայլ կ'առնես վերելքի համար։ Ուրեմն ըսի, օքէյ, այդ վերելքի քայլը պիտի առնեմ եւ յուսամ լաւ քայլ առինք եւ յուսամ մարդիկ լաւ գնահատեցին գոնէ մեր ելոյթը։ Յուսամ, չեմ երե, գալ տարի եթէ նորէն զանգեն, կը նշանակէ լաւ է։ Իսկ դուք մեծցած էք Երուսաղէմի հայկական թաղամասին մէջ։ Այո։ Այդ միջավայրը ինչպէ՞ս ձեւաւորած է ձեր ինքնութիւնը եւ ձեր երաժշտութիւնը։ Մեր հայկական թաղամասը Երուսաղէմ գեթոյի պէս է, բայց դրական իմաստով, ոչ թէ բացասական։ Ուրեմն մեզի շատ հայ պահերը, այդ հայ մշակոյթը շատ պահպանուած է մեր քով եւ ու արժեւորած ենք մեր ատիկա պահպանելը։ Ուրեմն ինձ համար շատ կարեւոր, որ ուր որ ըլլամ, թէ հայկական միջավայրի մէջ, թէ ոչ հայկական միջավայրի մէջ, ներկայացնեմ մեր մշակոյթը, մեր երաժշտությունը, ինչ որ ըլլայ, մեր պատմությունը ու իրականությունը։ Եւ կարծեմ ատիկա կու գայ յատուկ սաղիմահայ իմ լինելութիւնէս։ Եւ դուք հիմա, դուք ներկայիս Հայաստան կը բնակիք։ Երբուընէ կը բնակիք Հայաստան եւ ի՞նչ կը նշանակէ ձեզի համար հայրենիք բնակելու եւ ձեր ինչպիսի ազդեցութիւն հիմա ունի ձեր երաժշտութեան եւ ձեր ինքնութեան վրայ։ Okay, մէկ-մէկ։ Ես տեղափոխուեցայ Հայաստան, գոնէ որոշում առի, որ մնամ Հայաստան, 2020 նոյեմբեր 9-ին, երբ որ արդէն ես Արցախ էի։ Եւ հոն հասկցայ, եթէ մենք հոն չըլլանք, թուրքը պիտի գայ եւ ինքը պիտի առնէ, որովհետեւ մարդ պէտք է։ Ուրեմն որոշեցի, չէ, ասիկա իմ հայրենիքս, եթէ մի պայքար կայ, որ պիտի տանիմ, ես պիտի տանիմ իմ հայրենիքի համար, մեր հայկական լեռնաշխարհի հողը, եւ հիմա որ հոն կ'ապրիմ, աւելի կ'հասկնամ հայկական երաժշտությունը, որովհետեւ նայիր, Թորոնթօ եթէ ապրիս, շատ պիտի չհասկնաս հայկական երաժշտությունը, որ լեռ ձոր, դուք լեռ ձոր չունիք։ Ուրեմն հայկական երաժշտությունը ամէն, երբ որ Հայաստան ես, կ'հասկնաս այդ լեռ ու ձորը ինչ նշանակություն ունի երգի մէջ, իմաստը կ'հասկնաս, եւ որովհետեւ շրջապատուած ես մարդոց հետ, որ իրենք ալ այդ գործի մէջ են եւ այդ ասպարէզի մէջ են, շատ աւելի փոխադարձ նուաճումներ կան, ասանկ ըսենք, ու յաջողութիւններ կան։ Ալէ, շատ շնորհակալ եմ։ It's a place to be. It's a place to be. Եթէ հայկական երաժշտության հետ կը զբաղուիս, ground zero հոն է տեղը։ Յաջողութիւն կը մաղթեմ ձեզի, բարի վայելում։ Մերսի։ Summerfest, let's go! Ինչո՞ւ եարս գալիս է աղբիւրի ջուր տանելու, ինչո՞ւ եարս գալիս է աղբիւրի ջուր տանելու, եարս գնաց կուշտոսին, ուրիշ սերուներ սրտին, եարս գնաց կուշտոսին, ուրիշ սերուներ սրտին, քանի օր է մաքուր կամ, հիմա որ վայ կու տամ։ Քանի օր է մաքուր կամ, հիմա որ վայ կու տամ, եարս գնաց կուշտոսին, ուրիշ սերուներ սրտին, եարս գնաց կուշտոսին, ուրիշ սերուներ սրտին, բայց նա գնաց կուշտոսին, ուրիշ սերուներ սրտին, եարս գնաց կուշտոսին, ուրիշ սերուներ սրտին։ Այո, շատ սիրուն է։ Ասմար աղջիկ ես համար, դարձել եմ ես խելագար, ուր ես արի այ սիրուն եար, դու դարձիր իմ սիրահար, արի, արի դու ինձ մօտ, իմ սիրտ քեզի է կարօտ, ասմար աղջիկ եղանի, ազնիվ ցեղս ասունի, արի, արի դու ինձ մօտ, իմ սիրտ քեզի է կարօտ, ասմար աղջիկ եղանի, ազնիվ ցեղս ասունի։ Դարերով կանգուն մնաս անկախ Հայաստան, իմ պապերիս հանգրուան անվախ Հայաստան, որքան էլ որ գովեմ քեզ արժանի ես դու, ժայռերի լոյսերի մէջ փարոս Հայաստան, գոյներդ ինչ լաւն են անկախ Հայաստան, Հայաստան, ամուր չէ սիրել Հայաստան, գոյներդ ինչ լաւն են անկախ Հայաստան, Հայաստան, ամուր չէ սիրենք Հայաստան։ Այո, ո՞ւր է հայը։ սիրելիներ, իսկ հիմա պիտի զրուցենք յայտնի երգիչ Սուրոյին հետ։ Բարեւ ձեզ, Սուրօ, շատ շնորհակալ եմ։ Ես էլ եմ շնորհակալ, մերսի։ Բարի գալուստ նախ Տորոնտօ։ Ձեզ համար ի՞նչ նշանակութիւն ունի այսօր այստեղ Summerfest-ում ելոյթ ունենալը։ Ես շատ ուրախ եմ ամէն տարի ներկայ գտնուելու համար, հայերիս հետ լինեմ։ Այս ամէն ինչը շատ կարեւոր է մեր համայնքի համար, մեր հայերի համար, որ միասնական լինենք, բոլորս մէկս մէկին ուրախացնենք, ուրախ լինենք եւ քաջալերենք։ Իսկ սա ձեր առաջին անգամը չի Տորոնտոյում, որ դուք գալիս էք, իսկ ինչպե՞ս է այս անգամ տարբերվում մյուս տարիներին, որ մեզ եկել էք։ Թենթը չկայ այս տարի։ Ամենամեծ տարբերութիւնը էդ ա, բայց ճիշտն ասած, ամէն անգամ գալուց այստեղ Թորոնթօ աւելի ու աւելի ջերմ մթնոլորտ եմ զգում եւ I love it։ I love it։ Սիրելի, սիրելիս, դու իմ սերույն կյանք։ Հաբիբի, հաբիբի, լեյլի բդիա։ One, two, three. Հաբիբի, հաբիբի, انت روحي، انت حياتي، انت روحي، Սիրելի, սիրելի, սիրում եմ քեզ, հավատա, հավատա, դու իմ կյանքն ես, ուզում եմ իմանալ, չեմ ապրի առանց քեզ, սիրելիս։ Ժողովուրդ, իսկ հիմա բոլորի ձեռքերը բարձր, ո՞ւր են հայերը։ Այո, շատ սիրուն ա։ One, two, three, hey! We're very lucky because in attendance we have some friends of the community who have been steadfast partners with our Armenian Toronto community. Barev everybody and good evening. I wanted to thank the Armenian Community Centre of Toronto for your kind invitation and your warm hospitality. The Armenian community has made remarkable contributions to Toronto and to Canada in every field, from business, education, arts, and public services to build Canada strong. In my 10 years in Parliament, I've had the pleasure of working with you on many important issues especially involving international justice and human rights. And I want to assure you that our party, the Conservative Party, continues to be committed to a principled foreign policy that stands for freedom, that stands with democracies, that stands for justice, and that stands with the Armenian people. We have highlighted the ethnic cleansing that has happened and other acts of violence, and we've stood for Canadian values in raising these issues repeatedly. And in doing so, Costas Menegakis here has been absolutely central to those efforts as a long-term experienced member of parliament from this area. So it's been great to serve alongside him. I want to share greetings as well from our leader, Pierre Poilievre, who is a strong, principled member of parliament and also will continue to have your back. It's so nice that we have nice weather. I know many of you will remember we've been here when it's been cold and rainy and windy, but this year we have fantastic weather. And how nice is it to see so many people out, families, children, everybody coming out to celebrate the beautiful Armenian culture with all of us right here at the Armenian Youth Center, the home of the Armenian community in the Greater Toronto Area. I have to thank you for your resilience and perseverance and keep fighting for the human rights and justice, not only for Armenian community around the world who are fighting for the freedom and justice for their own nation. We are proud, and I am personally proud to be member of this community, to have been elected for the last 8 years to the provincial parliament. And I would like to extend my heartfelt appreciation to Premier Doug Ford for his love and respect to the Armenian community and also supporting the community, the school. Of course, one of the other major projects is the purchasing of the new building to expand the school. So these are achievements contributed to the hard work of the Armenian community, to the leadership of the Armenian community, and so many different organizations in the community who have worked hard for the well-being of this community to become a leader in this province and to be trend-setting organization on how to build a community, a strong community, working together, united for the well-being of the community members. My heart goes out not just to all of you here, but to many of those prisoners of war who are in captivity in Azerbaijan right now. I know it hasn't been easy, it hasn't always been easy for the Armenian community, but you are one of the jewels, the crowning achievements here in the province of Ontario. We're proud of all your many accomplishments, and it's our privilege to stand with you today. I'd just like to congratulate all of you on the work to buy a new building for the school. That is incredible work. That is the power and testament of your community. And I know you're not going to be done there. And I know that you will know that Adel Shamji and I and Jonathan Sow and the Ontario Liberals at Queen's Park will stand with you through thick and thin. We'll stand with you to support your community and work in partnership to build up your community. That is the commitment, that is the work that we are committed to doing every single day. So I'll leave it there. Thank you all for having us, and I look forward to having some fantastic food. This Summerfest is, I know later on when the headliners get on, you're going to shake it out and you're going to get nuts. That's what this Summerfest is about, and about a celebration of this culture. I want to give you a big thank you for having the World Cup set up for me, because it was kind of hard to get in the car and head over here, and then you had the best watch party ever. Really appreciated that. But now it's about celebrating Summerfest. When you look at how many elected officials show up for the Armenian community, you should be very proud of that. This was my eighth event of the day. I've started in Scarborough, all over the city. We're back here tonight, and there's not been an event that has more elected officials from all three levels of government, from all parties, and I think that speaks to the contributions you make to the city, the province, and the country. So good on ya, God bless, happy Summerfest, and have a great summer. We'll see you soon. Thank you. Thank you for being a vital part of Markham and the GTA. We appreciate and honor you for the contributions Armenians have made to Ontario and Canada. Thank you for the difference that you make every day. And I'd like now to turn the microphone over to my colleague, Nimisha. Thank you, everybody. So he's Jim, and I'm Nim. I'm Nimisha Patel, the Ward 7 councillor in the city of Markham, and we're very pleased to be here. I know some of our colleagues will be joining you tomorrow as well. We want to congratulate the Armenian Community Center on another wonderful Summerfest, 29 years. And we want to give a big shout out to all the volunteers in the pink t-shirts and the blue t-shirts around here that are making this day special. We want to recognize your continued efforts to the community and all that you've been through, and I know that Regional Councillor Jones has a scroll to present to you on behalf of the city. Thank you. Ես պարզապէս նախ եւ առաջ կ'ուզեմ շնորհաւորել Summerfest-ի 29-րդ տարեդարձը, որ իսկապէս հսկայ աշխատանքի մը արդիւնքն է։ Մէկ տարի առաջ արդէն կը լսէինք ծրագիրներուն եւ աշխատանքներուն մասին, բայց այս բոլորը պիտի չիրականանար, եթէ 29 հետեւողական տարիներու ընթացքին մեր ժողովուրդը իր մասնակցութեամբ, իր ներկայութեամբ չգնահատէր, չքաջալերէր եւ նեցուկ չկանգնէր բոլոր աշխատանքներուն, որ կ'ընէ այս կեդրոնը իր եկեղեցիով, իր միութիւններով եւ բոլոր կազմակերպութիւններով։ Հազար ապրին կամաւորները, բոլոր աշխատողները եւ մեր ժողովուրդը Թորոնթոյի մէջ մասնաւորաբար թող միշտ այս յաջողութիւններուն իրենց մասնակցութեամբ ծաղկազարդեն ամէն բան։ Բարեւ սիրելիներ, այսօր շաբաթ օրն է ACC Summerfest-ի ամառնային փառատօնին եւ այսօր պիտի զրուցենք Թորոնթոյի հայ գաղութէն ներս յայտնի երգիչ եւ երաժիշտ Սեւակ Գաթկլեանի հետ։ Բարեւ ձեզ, պարոն, ինչպէ՞ս էք։ Լաւ, մերսի։ Ուրեմն Սեւակ, նախ բարի գալուստ ACC Summerfest։ Որպէս Թորոնթոյի հայ համայնքէն ծնած տեղական արուեստագէտ, ի՞նչ կը նշանակէ ձեզի համար ելոյթ ունենալ այս տարուայ փառատօնէն ներս։ Ես ամէն տարուայ պէս, ամէն տարի հոս եմ երեք օրը։ Այս տարի բախտը ունեցայ, որ ես ալ մաս կազմեմ, երգեմ, շատ աղուոր է, շատ ուրախ եմ, մթնոլորտը շատ աղուոր է, քիչ մը soccer կը դիտենք որ, բայց it's okay, հիմա աւելի աղուոր կ'ըլլայ։ Ուրեմն, Սեւակ, դուք թէ հայկական եւ թէ արաբական երգեր կը կատարէք։ Ձեր կարծիքով ինչպէ՞ս կը յաջողիք այս երկու երաժշտական աշխարհները միացնել ձեր ելոյթներուն մէջ։ Հիմա ես, երբ որ հայկական տեղեր երգեմ, միայն հայերէն կը սիրեմ երգել։ Արաբական տեղերն ալ արաբական, բայց ժողովուրդը որտեւ կը սիրեն արաբերէն, քիչ մը ասանկ, քիչ մը ասանկ, երկուքը մէկ կ'երգեմ իրարու հետ։ Իսկ կա՞յ երգ մը, որ ամէն անգամ ձեր երգած ատենը ձեզի համար նոր իմաստ կու տայ կամ նոր զգացում կը ստանաք ատկէ։ Հիմա ես շատ երգեր որ կ'երգեմ, Փոլ Պաղտատլեանի երգերը շատ կ'երգեմ։ Ինձի համար Փոլ Պաղտատլեանի երգերը ամենը իմաստալի են եւ շատ աղուոր են։ Շատ շնորհակալ եմ, Սեւակ, յաջողութիւն կը մաղթեմ ձեզի։ Մերսի շատ, thank you, մերսի ձեզի, մերսի Հայ Հորիզոնին, thank you, thank you։ Մերսի շատ։ Բեմ կը կանչեմ աշխարհահռչակ երգիչ Յարութ Պալեան։ Բարի երեկո, Թորոնթոյի հայերը ինչպէ՞ս են այսօր։ Այա։ Բարի երեկո բոլորիդ։ Պարում եք, քեֆ եք անում, այա։ Այսօր ուրախ օր է, լուսավոր, հավաքվել ենք նորից, Այսօր ուրախ օր է, լուսաւոր, հաւաքուեր ենք նորից բոլորով, ուրախութեան այս շատ սահման էլ չկայ, որ միասին ենք, բոլորիդ հրաւիրում ենք պարելու միասին։ Տարիներ, տարիները անցնում են գնում, օրերը, օրերը իմ յուշեր են դառնում։ Տարիներ, տարիները անցնում են գնում, օրերը, օրերը իմ յուշեր են դառնում։ Եկ սիրահարի աչքերով նայենք մենք իրար եւ ապրենք յաւերժ իրար համար։ Սէրս վայելեմ քո անգին համբոյրով անմար, կեանքս կու տամ քո սիրո համար։ Քեզ նմանը չի եղել ու չի լինի, քեզ սիրում եմ կեանքից աւելի։ Թող ժպիտդ ինձ լոյս արեւ լինի, աննման ես դու իմ սիրելի։ Աւելի լաւ, աւելի քեզ եմ սիրում, սիրահար սիրտս քեզ եմ նուիրում։ Աւելի լաւ, աւելի քեզ եմ սիրում։ Հիմա պարում ենք բոլորը, ձեռքերը, ձեռքերը։ One, two, three, let's go! Աւելի բարձր, աւելի բարձր։ One, two, three, let's go! Աւելի լաւ, որ քեզ եմ սիրում, սիրահար սիրտս քեզ եմ նուիրում։ Աւելի լաւ, որ քեզ եմ սիրում, քեզանից լաւը չունեմ այս աշխարհում։ Բարի իրիկուն, սիրելիներ, իսկ հիմա պիտի զրուցենք Հայաստանէն ճամբորդած յայտնի երգիչ եւ երաժիշտի հետ, Յարութ Պալեանին հետ։ Բարեւ ձեզ, պարոն Պալեան, ինչպէ՞ս էք։ Շատ լաւ, շատ ուրախ, շատ տրամադրուած, շատ հպարտ, որ այստեղ առաջին անգամ Թորոնթոյում եմ եւ այսպիսի մեր հայ ժողովուրդին, մեր հայկական համայնքը սենց համախմբուած իրար հետ ուրախանում եւ լաւ երեկո ենք անցկացնում։ Նախ բարի գալուստ Թորոնթօ։ Ի՞նչ զգացողութեամբ էք դուք այսօր ելոյթ տալիս ACC Summer Fest-ի հանդիսատեսի առջեւ։ Իւրաքանչիւր ելոյթ իմ համար ոնց որ առաջին անգամ միշտ բեմ դուրս գամ, բայց տարբեր երկրներում, տարբեր քաղաքներում իմ հայ հանդիսատեսի առաջ ելոյթ ունենալը իմ համար երազանք ա, Աստծու տուած պարգեւ ա ինձ համար, որ ես միշտ, թեկուզ նախքան բեմ դուրս գալը միշտ սենց մտածում ես ինչ կը լինի, ինչ չի լինի, բայց միշտ նոյնն ա լինում, ջերմ ընդունելութիւն, ջերմ ժողովուրդ, ջերմ հայ հանդիսատես, ինչպես տարբեր տեղերում, հենց այստեղ էլ Տորոնտոյում, հենց որ շատ տրամադրուած եմ, շատ ուրախ եմ, յուսով եմ, որ անպայման նորից կգամ։ Անպայման։ Իսկ դուք ոչ միայն երգիչ էք, այլ նաեւ երգահան եւ երաժշտական պրոդյուսեր, եթէ չեմ սխալվում։ Ես չեմ ուզում ինձի երգահան անուանեմ, բայց շատ-շատ երգեր եմ գրել, իմ երգերը։ Այսինքն, երգ գրելը ես մտածում եմ, որ մարդու հոգուց այդ խօսքերը, այդ արտահայտութիւնը, այդ, ինչպես ասում են անգլերէն, feeling-ը, որ դուրս ա գալի, կարողանում ես փոխանցես ժողովուրդին, նորից շատ մեծ Աստծո տուած պարգեւ ա, որ ես բախտաւոր եմ, որ ունեմ։ Իսկ ձեր ստեղծագործական գործընթացի ո՞ր հատուածն է ձեզ ամենից շատ ոգեշնչում։ Նոր երգերը, նոր քաղաք գնալը, նոր հայ հանդիսատես տեսնելը, նոր համախմբուած իմ հայ ժողովուրդին տեսնելը, հասկանում ենք, որ, ինչպես որ ասում են, մի հատ խօսք կայ, չէ՞, մենք քիչ ենք, բայց մեզ հայ են ասում, մենք հոգով, սրտով եւ ամենակարեւորը հաւատքով, կարծում եմ, աշխարհի ամենահզօր ազգն ենք։ Շատ ճիշդ։ Շատ-շատ շնորհակալ եմ, պարոն Պալեան։ Ձեզ յաջողութիւն եմ մաղթում ու բարի ժամանց Տորոնտօ։ Անչափ շնորհակալութիւն, շնորհակալութիւն։ անունս ցուցակի, ապրիր ուրախ երջանիկ, աղջիկի պես ոնց եմ ես, աշխարհի շատ սիրում քեզ։